Cambiando di topico, señora Rutmila Santiago, hefe interino di skal, a duna detaye di e programa tras di celebracion di Dia di Boneiru, enfatisando cu e meta ta pa refleha riba e identidad boneriano. El a reafirma e compromiso di skal den proteccion, preservacion y promocion di e patrimonio cultural tangibel y intangibel di nos isla. Nos como di skal su mision ta pa protege nos patrimonio tangibel y intangibel. Y p'esey den cuadro di Dia di Boneiru nos tin henter un programa na caminda pa Dia di Boneiru. Esaki manera a ser introduci na 2025, pues aña pasa. Cu e programa na caminda pa Dia di Boneiru, Nos kier a crea un trayecto cu ta hiba nos comunidad paso paso na celebracion di Dia di Boneiru. Dus no ta trata solamente pa celebra dia seis di september, sino di para ketu prome y refleha riba ken nos ta como pueblo, kiko ta nos entitidad y con nos por protege y pasa nos herencia cultural pa nos siguiente generacion. Nos lo cuminsa cu e festival di Ban Canta Bo Boneiru cu lo tuma luga djasabra dia diesinco di augustus. Nos colega Maria Juanuela Sluis a pasa a duna entrevistanan detayadamente di na unda partisipantenan di e festival aki. Den e siman djaluna 31 di ougùstùs nos lo bishitá tur e skolnan kaminda nos lo pasa pa kanta himno i hisa nos bandera i duna spich tokante nos eskudo i nos entidat. Meta di esaki ta pa protegé nos entidat. E riba mesun anochi aki nos lo tin un karaoke na papiamentu ku hopi énfasis riba kantikanan boneriano. Esaki ta un manera pa nos protehá nos kantikanan i músika. Tambe nos ke protegé nos hóbennan i ta p'esei riba djamarsa nochi nos lo drenta un diálogo ku nos hóbennan riba nos entidat, riba ken nos ta i nos kustumbernan. Riba djarason dos di sèptèmber nos lo bolbe bin ku un pelíkula e aña aki ku ta trata nos eskudo. E aña aki lo tin dos funshon di e pelikula aki. Djaweps nos ta ke protehá nos arte i esaki nos lo hasié pa medio di un aktividat di Sip and Paint kaminda nos ta pone arte i kreatividat boneriano den lus. Arte ta un forma pa konta nos historia, ekspresá entidat i transmití nos kultura. Djabièrnè nos lo sera e siman ku un un aktividat di Sunset Jam Session. Skal pa par di un aña kaba òf mas di un aña kaba ta organisá e Sunset Jam Session. Esaki ta pa krea, protehá nos músika. Asina kada dia di na kaminda pa Dia di Boneiru tin su propio karakter, pero tur ta konektá ku e mesun meta ta pa protehé, fortalesé i selebrá nos identidat boneriano. Nos kier ku ora nos yega Dia di Boneiru nos no solamente bisti nos kolónan i selebrá, sino tuma tempu i pensa riba kiko e kolónan i e símbolonan, nos idioma, nos arte i nos músika realmente ta nifiká pa nos. Pasobra Dia di Boneiru no ta simplemente un selebrashon. Ta un momento pa nos rekordá i nos sa di unda nos ta bini for di dje i kiko nos kier laga tras pa generashonnan ku ta bin. Durante e rueda di prensa pa Dia di Boneiru, presidente di e komishon organisadó señora Sharmanta Frans a gradisí e miembronan di e komishon ku a traha riba nos eskudo pa nan trabou i a manda un danki spesial na señor Frans Booi i e komishon di e époka ei ku awe nos por selebrá 40 aña di e eskudo. Es motibu ku naturalmente nos a papia di e eskudo, anto mi no tabata kera pa nos bai sin para ketu na e komishon i duna un ñapa asina aki pa tur hende por sa ken tur tabata den komishon ku a forma parti di e komishon ku a realisá e eskudo ku nos tin awe ku a traha riba dje i ku a kre'é. Anto mi kier a menshoná e nòmbernan pasobra ta importante pa nos para ketu na nos hendenan ku a duna tur nan ser pa a krea esaki ku tin 40 aña di eksistensia awor aki. Pasobra ta bon pa bo aserká tambe esnan ku tin huntu ku nos pasobra tin algun di nan ku no tin huntu ku nos mas ku nan alma sosegá na pas tambe sigur ku si pero ta bunita pa rekordá nan i ta importante tambe. Nos ta tin e tempu ei meneer Frans Booi ku tabata presidente di e komishon. E tempu ei tambe e tabata hefe di skal, si mi no ta erá, ku mi a komprendé serka señor Boy Antoine tambe. Bo tabata tin komo miembro di e komishon ei señor Boy Antoine, eigenlijk nan mi lesa na maneta akinan, FJI Booi komo presidente, FD Antoine komo miembro, CR Cecilia komo miembro, RCM Domacassé komo miembro, CM Everts Gulu komo miembro, AF Figaroa komo miembro, CAN Nicolaas komo miembro di e komishon. Anto e tempu ei e gezaghebber tabata señor George Soliano ku e eilandsecretaris señor Frits Goedgedrag, pero e besluit aki a keda firmá e tempu ei pa señor waarnemend gezaghebber ku tabata señor AL Cecilia. Kimen tur e hendenan aki, tur e kurasonnan aki, tur e sernan aki a traha huntu pa krea un eskudo ku awe nos ta selebrá 40 aña. Kaminda ku a pasa un proseso. Kimen ta di ta agradesido i tambe ta importante pa sa paso awor aki por ehèmpel ku bo sa ku Boy Antoine tabata den komishon, e ora bo topa riba kaya, wow Boy, mi mira eskudo kimen bo tambe ta tin di aber kuné. Señor Cecilia ku ta señor Bubui Cecilia Tambe tabata tin di haber ku e señor Frans Boy. Tambe ke mi a aserká nan, kòmbersá ku nan, pasobra bo sa tambe ku nan a hiba un parti hopi importante den algu ku nos pueblo ta karga awor aki, un eskudo ku nos ta karga ku orguyo, ku ta representá nos isla tur tur dia, te kaminda ku bo no por pensa mes. Kes desir, un danki sigur na nan i esnan ku no ta e mas huntu ku nos, ku nan por sosegá sigur na pas i nan famianan sigur por ta orguyoso tambe di esaki pasobra nan a laga un legasia atras.